A mi oedd Iwan yn un da iawn am sgwennu cardiau post adra. Mae fi'n hefyd, fel gŵr a thad cyfrifol, yn gwneud yr un peth, sgwennu cardiau post o bob un wlad ar y daith. Mi gyrhaeddodd pob un o'r cardiau post heini, heblaw am y cardiau post sgwennwyd yn Paraguay. A mi oedd hi yn wir bod Paraguay, oedd y drefn wleidyddol wedi newid ym Paraguay. Newid. Cyn hynny, oedd hi'n wlad gaeedig iawn, a doedden nhw ddim yn licio i bobl sgwennu at bobl mewn gwledydd eraill, na dim byd felly. Ond mi oedd y wlad wedi ei hagor, ac eto gyd oedd yr hen drefn heb newid yn llwyr. A mi oedd hi'n amhosib prynu stampiau, er enghraifft. Ond ta waith, mi sgwennwyd cardiau, mi gafwyd hyd i stampiau, mi bostiwyd y cardiau. Wel, oedd Iwan, chyrhaeddon nhw ddim. Oedd Iwan a fi un prawn mewn tŷ tafarn, oedd hi'n boeth, oedd hi'n grasboeth yna, yn yfad cwrw oer. A dyma na ddyn ato ni, at y bwrdd, gweld bod ni'n dwad o wlad arall, ac yn dweud, I am postman. Da iawn chi, da iawn. You no believe, eh? You no believe. I am postman. Dan ni'n coelio chi, you no believe. A mi oedd ono, o'r golwg, a mi ddoth ni ôl wedyn efo cap am ei ben, efo logo post Paraguay arno fo. I am postman. Da ni'n dall hynny. Da iawn chi, da chi'n postman. You no believe, eh? You no believe. I am postman. Mi ath o'r golwg yr ail dro. A mi ddoth ni ôl ym mhen hir a hwyr. Efo cysmas, efo jacket, post Paraguay. Cap, logo post Paraguay. Jacket, logo post Paraguay. I am postman. I am postman. Da ni'n gwybod. You no believe. You no believe. Mi ath o'r golwg y trydydd tro. A mi ddoth ni ôl efo sach fawr drom ar ei ysgwydd. A mi ddoth at y bwrdd, a mi gododd y sach fel hyn. A gwrllwn cynnwys y sach yn un rhyadr fawr o barseli a llythyra a cardiau post. A hi'n un hel fel ewyn am yn traed ni. A dyna pam nad oes ar un cardyn wedi cyrraedd Cymru.